Hola amigos y amigas, ¿tienes tos y te gustaría eliminarla de forma natural? Pues con estos 3 sencillos pasos podrás conseguirlo. Vamos a ello. Primer paso, hidrátate bien durante todo el día. Esto va a ayudar a que si tienes cualquier tipo de elemento en tus vías respiratorias, este se elimine de forma automática. Paso 2. Vamos a hacer un preparado de jugo de limón. Para ello vamos a necesitar agua templada o del tiempo y le vamos a añadir 3 cucharadas soperas de zumo de limón. Y a este una cucharadita de postre de miel de tomillo, un gran antiséptico. Paso número 3. A este preparado de jugo de limón le vamos a añadir la fórmula Tos Grip. Es una fórmula que contiene plantas como el malvavisco, llantén, sauco, entre otras plantas, que van a ayudar definitivamente a eliminar esa tos tan molesta. Este es el consejo de hoy. Y recuerda, tu salud está en tus manos.